Canɛ mi ruac kɛ kui̱ Gambela. Gambela wa tëëkɛ ni riaŋ riaŋ ti te rɛydɛ. Kɛnɛ tɔ wa cakɛ moc kɛ kiɛ yor in kɔn ikɛn kɛ tɔw. A wa kɛn ni riaŋ kɛ loŋ lo tekɛ ni kɛ yio̱w ti cɔw kɛ bilioni. Ɛ ti la yio̱w Ethiopia la bir ɛ Gambela. Ɛ wa nɛy ti cop kɛ 200. Nɛy tɔ ɛ wa ci kɛn yio̱w tɔ ci kɛn kɛ jɛ kɛ la kɛ yio̱w kɛn. Ɛ wa kɛn ca kɛ jak ɔ bi kɛn investor. Bi kɛn ti kɛ ka̱a̱k kɛ lɔ bɛ tëë ti bi kɛn kɛ la rɛy wi̱c kä Gambela. Mɛn kualɛ go̱r gua̱a̱th mɛ kualɛ mat kɛ kui̱ Gambela thi̱n. Ala Gambela thilɛ investor mi lɛt kɛ yio̱o̱kɛ. Thilɛ ram mi tekɛ yio̱o̱k mi dee wee ram mɔ riɛŋɛ ba moc kɛ gua̱a̱th lat. Yio̱o̱k diaal la dɛn kɛ bɛŋni, la bɛŋni, bɛŋ tin kɔn te Gambela. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la yio̱o̱k kula jekɛ. Mi ram investor jekɛ ni yio̱o̱k kä Gambela. But yio̱o̱k duɔ̱ɔ̱p jekɛ kɛ cikɛ ni diaal. Okay. Cikɛ ni diaal jek yio̱o̱k kä Gambela, ɛn ɣöö bi tekɛ lat kiɛ bi tekɛ yio̱o̱k, cikɛ ni diaal. Ɛn ɣöö bi yio̱o̱k bikɛ jek kä bɛŋ Gambela, kä bɛŋ ni kɔn tin jek yio̱o̱k tin kɛ la tin te piny kumɛ. Kɛn bɛŋ tɔ̱tɔ̱ lɛt na kɛ mar. Mi thilɛ ji̱ maar kɛ nay tin kɔn dee gua̱a̱th ɛmɔ cäŋ rial tɔt ci dee jɛ. Kɛn i̱ tekɛ million, billion te cikɛ ni tekɛ yio̱o̱k kiɛn kɛ yio̱o̱k kumɛ. Kualɛ ka̱m ni kɛ kɛ, ala la kɛn chance la kɛn a kɛn ni tin la ji̱ maar kädiɛn. Kɛn i̱ tɔ̱ bi kɛn kɛ moc kɛ yio̱w, yio̱w tɔ̱ ba ka̱m kɛ. A lo̱ bi kɛn kɛ la̱a̱t. Dɔ̱ŋ kɛ pay dɔ̱ŋ bia yio̱w ni ki̱th piny kiɛ ki̱n 200. Ca i̱ mi yio̱w ti million kiɛ billion ya ka̱m ji̱ raan. Kä jiök ji̱ bi yɔr yio̱w ti ki̱th piny kɛ pay. Kä jɛn ya i̱ mi kɛ yio̱w bi la̱t kɛ diɛw jɛ di pi̱w di dee jɛ kɛ lɔ̱ŋ. Ala tha̱a̱ŋ nath riɛŋ kɛn kui̱ kɛl kä Gambela cikɛ ni diaal. Ban mi ti kɛ wat, ya. Dee chance mɔ kiɛ baŋ tɔ di kɛ jek. Di lar nɔ ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ investor ti ca moc. Ti a moc warɛgani kɛn kɔn bi lɛt ni tɔ moc yɛn kɛ yio̱w ŋäc yɛn kɛ. Kɛn ni kɔn tin thil duɔ̱ɔ̱r tin go̱r kɛ dee lɛt ti kulɛ go̱r yio̱w kɛ yɛn kum kɛ dee kɛ den. You know, kä cia kɛ käm kɛ ko liɛn a bi jɛ ni thil mi luäŋ kɛn. Kä thop yɛn ŋuan kɛ wat bä nɔmɔ bä kulɛ gɔaadɛ. Gambela cɛ bi min developed kiɛ cɛ bi min wä nhiam mi wa jɛ lat kɛ thuk jɛ lo bi raan moc ni watdɛ kiɛ ram mi ŋäcɛ. Kiɛ ram mi mɔ dɔ̱ŋ cɛ ji̱ gup bi kul bi moc kɛ yio̱w bi kul jakɔ bɛ den kɛ yio̱w ko den yio̱w ni Gambela go̱rɛ warɛgani ti bi ka̱m raar. Kɛn ŋuɛn diaal kɔn in cuc tin thil lät. You know, nɛ ti kɛn kɔn dee lät ti la investor. Ci kɛn ti kɛ yio̱w ɔrɛt ni wen, kiɛ jam kɛ yio̱w. Duŋ mi dee na guic thin dee gɔaa lɔŋ, ɛn ɣöö ba thum ni i̱ ka̱m kɛ kɛn dee ria̱ŋ ria̱ŋ ca jek dee ni ti kɛ yio̱w kɛ bɛŋ ni yio̱w ŋuan yio̱w kɛn jek kɛn kɛn. Investment te Gambela ci fair, kiɛ ci transparent. Lat kɛ jɛ kɛ thuk dueli kiɛ kɛ ɣöö ŋak ɛ watdɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n thuk kɛ jɛ kiɛ dɔ̱ŋ ti kɛ benefit bi jɛ thi̱n ni kɛ jɛ ram mɔ. Min ta̱a̱ di so. Ala investment kä Gambela cɛ lɛt. Kɛn bɛn kɔn dee Gambela cikɛ ni diaal mɔ kɛ yio̱w. Tëëkɛ ni di ci ɣɔn ɣöö dee lɛt. Cakɛ nhɔk lɛt kɛ dɔ̱ŋ mi thil ji̱ wat mi te rɛy kumɛ ɣän gua̱a̱th mɔ mi dɔ̱ŋ dee kulɛ fight kɛ kui̱dɛ kɛ dee nɔmɔ dee ji̱ jek dɔ̱ŋ dee rɔɔd kulɛ lat invest, dee ji̱n kulɛ lat investor. La investor mi gua̱a̱th in nyinɛ. Ya i̱ ka̱m kuak ti ŋuan bɛ la ba ji̱ moc kɛ yio̱w, yio̱w tɔ̱ bi tekɛ thɔr biɛl, tin thɔr biɛl tɔ̱ ni bi kaak bi pur kɛ. Kä bi la̱t bi kɛ moc kɛ yio̱w thi̱n kɛ kɛn kɔn bi dun kulɛ lat. Kä ti cakɛ jek baŋ thil ram di yio̱w ti million kiɛ billion dee kɛ jek lɔr baŋ mi ci kumɛ kä mi jɛ thil wa jek yio̱w thi̱n. Mi mɔ nɛmɛ ɛn ɣöö i̱ ba investment ba lat kiɛ bi na invest within Gambela. Go̱rɛ ba nepotism ba jɛ päl, ba tribalism ba jɛ päl. Lɛna kɛ lät thum ni dueli bi kam ni wat dɔ̱ŋ jɛn bi jak ɔ bia Ramadan ba moc kɛ yio̱w. Ɛn rɔ̱ diaal, ci kɛn Gambela ci kɛn bi naŋ nhiam. So Gambela, winy bɛc bɛc, ko lät thilɛ kɛ kä ŋuɛnɛ, ŋuɛnɛ kɛn kɔn cuc thilɛ lät. Duŋ mi ti ŋuɛn ti kɛn kɛ lät lo̱mɔ kɛ lät dee gɔaa, dee Gambela dee gɔaa, dee kɛ ci man kɛn dee kɛn kɛ luäk. Kä dee kɛn ni kɔn di la investor bä Gambela. Amen guic ala priority dee jɛ kam gaat wec, ko kɛn dia investor mɔni, ko kɛn ŋäc mi naan tuɔɔr wec ɛn kä Gambela. Duŋni la wi̱i̱ a ka̱m ŋuani kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ ci go̱o̱r rɔ bi go̱o̱r bi ka̱n dädä kä. Ba yɛ ka̱m ram mi riŋ ria̱ŋ ci mɛ ca lar ya i̱ ca ni ria̱ŋ ria̱ŋ ti cu kuda̱r rɔ ca kɛ rialikä. Kä ca kɛ ji̱ kɛ kum ni kɛn ti kɔn in ba jakɔ bia investor in guiɛ jɛn mɛ ci fair. Di ti gɔw kum puɔ̱ny ni jɛn dee la dee kɛ jakä jat ti wanɔ dee na dee ku lɛth dee na ku lɛ kap kɛ yio̱w. Ko bi kɛn wi̱i̱ a thum ni kɛ run ram mi bɔ ŋa̱r kɛ yio̱w cakɛ bi lɛ wä jek. Kɛ ŋäc kɔn history ni ŋɔm tuɔɔk kɛ kui̱ investor ni. So kɛn gaat wi̱c thɛn mi jek kɛn gaat wi̱c ala gaat ni kɛn. Kɛ ni kɔn ti bi tekɛ New Land. So mi go̱o̱rkɛ jɛn ɔ ba wi̱c ba jɛ luäk, ala lät diaal tɔ̱ kɛ kam kɛ ŋuɛ̈ni, ŋuɛ̈ni lät.